Semua berawal ketika aku pertama kali menemukan anak burung kutilang ini, teman-teman. Mereka masih kecil sekali dan matanya belum kebuka ya. Ini adalah beberapa minggu setelah aku pelihara. Bulu mereka mulai tumbuh secara sempurna, teman-teman, dan bahkan mereka mulai bisa makan sendiri. Terlihat mereka sangat jinak, bukan? Bahkan ketika dipanggil seperti ini, mereka bisa datang loh, teman-teman. Tapi setelah 7 bulan aku pelihara, akhirnya aku putuskan untuk merilis mereka kembali, teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman kalian ya.